Selamlar dostlar, ben Mahir. Bu videomuzda erken oyunda nasıl oynamalıyız? Asker basmaya ne zaman başlanmalı? Ham madde, inşaat, asker dengesi nasıl olmalı gibi konulara değineceğiz. Bu konular çoğunlukla varsayım üzerine olduğu için aslında bahsetmesi zor konular. Çünkü bir serverda yaptığınız bir eylem diğer server için doğru olmayabilir. Bir serverda mantıklı olan bir hareket bir başka serverda mantıklı olmayabilir. Kendi içerisinde her serverın farklı bir dengesi var. O anın şartlarına uymak gerekiyor. O anın şartlarına uygun hareket etmek gerekebiliyor. Bundan ötürü bu konularda hakkında bahsetmek aslında biraz zor. Ama elimden geldiğince düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. Video biraz doğaçlama yürüyecek. Şu an ortaya ne çıkacak ben de bilmiyorum. Şimdi server'a başladığımızı düşünelim. Girdik. Biz bir oyun oynuyoruz. İlk çıkış köyümüzü kurduk. Server'a başladık. İlk amacımız neydi? İyi bir merkez köy almak. Bol vahalı, bol tarlalı bir köy almak istiyorduk. Bu nedenden dolayı ki ilk eylemimiz ikinci köyümüzü en hızlı bir şekilde kurmaya çalışmak. İlk çıkış köyümüzdeki bütün hazırlığımızı tamamladık. Göçmenlerimiz, kültür puanımız, her şeyimiz hazır ve sıra ikinci köyümüzü atmaya geldi. Ve ikinci köyümüzü çıkış köyümüze çok yakın bir konuma konumlandırma şansını elde ettik. Bu durum çok avantajlı bir durum olurdu bizim için. Çünkü çıkış köyümüz ile merkez köyümüz birbirine çok yakın olacağı için çıkış köyümüzü asker köyü olarak kullanabiliriz. Hemen merkezimizin yakınında. Üçüncü veya dördüncü bir köyü asker köyü yapmak durumunda kalmayız. Hemen direkt birinci köyümüz zaten bir miktar gelişmişti. Üzerine ekleyerek hızlı bir şekilde çıkış köyümüzü asker köyüne çevirebiliriz. Aynı zamanda köylerin ilk çıkış noktalarına yerleştiğimiz için diğer oyuncular uzaklara köy attığında bu bölgeyi terk ettiğinde etrafta bolca çıkış köyü kalabilir, rakibin çıkış köyleri. Bu köyleri reislemek suretiyle hızlı bir şekilde gelişebiliriz. Bu çok iyi bir senaryo. Çıkış köylerini toplamak müthiş bir olay olurdu. Bundan bir önceki serverda benzer bir durum içerisinde kaldık. Yanlış hatırlamıyorsam oyunun ilk 70 gününde ya 9 ya da 11 tane köy reislemiştik. Reislenecek köy sayısı o kadar fazla ki. Hatta bu arada 11 tane köy reisledik ama bu köylerin hepsini biz almadık. Kültür puanımız yeterli değildi. Bu köyleri dost oyuncularımıza pasladık. Onlarla paslaşmış olduk. Ama dediğim gibi çıkış köyü ile merkez köyünün yakın olması çok büyük bir avantaj. Ama çoğu zaman bu şekilde denk gelmiyor. Merkez köyümüz uzaklarda bir yerlerde kuruluyor. Çıkış köyümüzden uzakta. Şimdi böyle bir durumda merkez köyümüzü kurduk. Çıkış köyümüz var. Nasıl bir yol izlemeliyiz? Çıkış köyümüzü uzağa taşıdık ama çıkış köyümüzün etrafında dost oyuncumuz çok ise çıkış köyümüzü tutmayı ve buradan asker basmaya devam etmeyi tercih edebiliriz. En azından tılsımlara kadar. Belki de oradan bir tılsım ordusu hazırlayabiliriz. Belki de çok da uzağa gitmedik. 15 birim mesafeye yerleştik mesela ya da 20 birim mesafeye yerleştik. Aslında çok da uzak mesafeler değil oyunun ilerleyen safhaları için. Ama bu noktada yine şu önemli. Çıkış köyümüzün çevresi ne durumda? Siz belki de 15 birim ötedesiniz sadece. Çok da uzakta değilsiniz ama sizin çıkış köyünüzün bir birim dibinde, 2 birim, 3 birim dibinde bir sürü rakip oyuncu varsa ki bu durumda başımıza geldi. 7x7'mizde sadece o minik haritamız içerisinde 5 farklı oyuncu vardı ve 5 farklı oyuncu oradan asker basıyordu. Bizim uzaktan bu çıkış köyünü savunmamız artık zorlaşmış oluyor. Rakip belki de yapacağı bir hamleyle o köyümüzü alabilir. Siz içeride asker basmaya devam ederseniz yaptığınız emek, harcadığınız emek boşa da gidebilir. Veya derseniz ki benim savunmam çok sağlam, birliğimin savunması çok sağlam. Ben bu çıkış köyümü koruyacağım. Gelip de kesemezler de beni. Hem içeride çakıl savunma tutarım hem de oradaki 5 tane rakibi indiririm. Bu da mümkün. Mümkün değil diyemiyorum. Ama normal bir oyuncu için çok mümkün olmayan bir durum. O yüzden çıkış köyümüzü eğer tehlikedeyse, sıkıntılı bir pozisyondaysa çıkış köyümüze çok önem vermemekte fayda var. Lakin biz merkezimizi uzağa atsak da 15 birim değil 50 birim uzağa da gitsek, çıkış köyümüzün çevresinde dost oyuncular kaynıyorsa o köyün başına bir şey gelme gibi bir durum söz konusu değilse bu köyden asker basmaya devam etmeyi tercih etmek de mümkün. Yani dediğim gibi yine en azından bir tılsım ordusu çıkartmış olursunuz. Bir şeyler orada hareketlilik, yağma yapmış olursunuz. İki farklı ordunuz olur. Diğer tarafta da ordunuz olur. Buradan da yağma yapmış olursunuz. Oradan da yağma yapmış olursunuz. Tılsım zamanı 2 tane farklı noktadan tılsım kovalama imkanınız olabilir. Lafın özü öyle. Şimdi çıkış köyümüzden uzağa gittiğimiz senaryonun üzerine devam edelim. Zaten bu noktadan devam ettikten sonra biz gerekirse diğer durumlar için de benzer durum atfedecek. Merkezimizde aldık. Çıkış köyümüzden asker basıyoruz veya basmıyoruz. Bu çok önemli değil. İkisinden biri. Eğer ki çıkış köyümüzden asker basmıyorsak
çıkış köyümüzün üretimlerini biraz daha arttırıp buradan merkezimizi desteklemeyi tercih edebiliriz. Ticaret rotasını kurup merkez köyümüze üretimimi göndeririz. Merkez köyden de bir an önce 3. köyü kurmanın hazırlıkları yapılabilir ve buradan da asker basabiliriz yağma için. Asker basabiliriz. Eğer yağma yapan bir oyuncu değilseniz oyunun ilk başında basacağınız buradaki asker sizin zararınıza olur. Karlı olmaz. Ama burada da şöyle bir durum var. Hemen bu konuya değinmek istiyorum. Travian eski zamanlarındayken benim oynadığım normal TR serverlarında, Türk serverlarında çevremdeki oyuncular öncelikle 15 tarlalı köylerini bir seviyeye getirip o seviyeye getirdikten sonra köy sayıları da bayağı bir arttıktan sonra asker basmaya yöneliyordu. Da şöyle özetleyelim. O zamanlar 1x serverda 100. günde tılsımlar çıkıyordu. Diyorlardı ki son 30 günde 40 günde de asker basmaya başlasak zaten tılsımları her türlü alıyoruz. Hatta belki büyük kışla ve ahırı da dolduracak vaziyete geldiklerinde tılsımlara gelindiğinde çok büyük ordular da kurulmuş oluyor aslında. Yeterli diyorlardı. Her türlü olabilir. Oyunun ilk 60 günü, 70 günü, hatta tılsımlar geçip bitene kadar normal şartlar altında rakip olan birlikler bile savaşmamayı tercih ediyordu. Aynı bölgedeki birlikler bile ateşkes yapıyordu. Çok garip ilerliyordu. Biz de buna ayak uyduruyorduk açıkçası. Ama sonra ne zaman ki ben Avrupa serverında oynamaya başladım, gördüm ki işler böyle ilerlemiyor. Siz üretime ağırlık veriyorsunuz. Çiftçilik yapıyorsunuz. Tarlalarınızı 14'e dönüyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki üretimde serverda işte ilk 50 içerisindesiniz. İlk 40 içerisindesiniz. Müthiş gidiyor oyun ya. Harika diyorsunuz. Şimdi de bir asker basmaya başlarım. Harika. Bir bakıyorsunuz rakibiniz bir geliyor. Oyunun erken aşamasında beklemediğiniz bir anda bütün tarlalarınızı sıfırlıyor. Ne oldu şimdi sizin ilk oyundaki 50 gününüz? Gitti yani. Hani burada anlatmak istediğim şey şu. Merkez köy geliştirirken asker basmaktan uzak durursanız bu sizin için sıkıntıya dönüşür. Savunma oynuyorsanız en azından savunmanızın da olması lazım. Rakip size bunu yapamasın ve sizin ve aynı şekilde sizin birlikteki diğer oyuncularınızın saldırı aldığınız esnada savunmanız olsun ki birbirinizi savunabilin. Veya saldırı oynuyorsanız çevrenizi temizlemeye başlamanız gerekiyor. Harita temizliği yapmanız gerekiyor. Harita temizliğini siz yapmazsanız rakip gelip sizi temizliyor. Yani bundan ötürü ki buradaki asker basma ve nüfus gelişimi konusu çok iyi analiz edilmesi lazım. Eğer ki sizin çevrenizde çok fazlaca rakipler varsa, siz onların içerisinde tek kaldıysanız, sizin burada gidip de ben önce tarlalarımı döneyim, 15 yapayım, ondan sonra askerimi basayım demeniz zararınıza olabilir. Hatta belki de sizi oyundan kopartabilir. Kamerayı yakın planda unutmuşum. Ya şöyle bir durumun içerisindeyseniz sizin sonunuz olabilir. Siz rakiplerden çok uzak bir noktada yerleşmişsinizdir. Bu olduğunuz nokta korunaklı bir noktadır. Düşündüğünüz o hamle ilk önce tarlalarınızı geliştirip köyünüzü belli bir düzene oturtup asker basma hamlesi aslında mantıklı da olabilir. Çünkü eğer ki iyi bir düzeyde yağma yapmıyorsanız, askeriniz kendini besleyecek düzeyde değilse asker basmak ilk etapta sizi yavaşlatan bir hamle. Askeri bastığınız üretimle besliyorsanız asker sizin için külfet. Saldırıya da gitmiyorsunuz. Asker sadece köyde hazır bekliyor. Yağma da atmıyorsunuz. Size bir getirisi yok. Size bildiğin yük olmuş oluyor. O yüzden önce tarlalarınızı geliştirip köylerinizin sayısını arttırıp sonrasında asker basmaya başlamak mantıklı da geliyor kulağa. Ama dediğim gibi bu etken çok önemli. Nereye konumlandınız? Rakiplerin içinde misiniz? Yoksa güvenli bir noktada mısınız? Bundan ötürüdür ki merkez köyünüzde de oyunun ilk başlarında uzağa gittiyseniz asker basabilirsiniz. Gittiniz belki sizin burada yakınınızda rakipler var. Onlar da 15 tarlalı köy istiyorlar. Belki de siz onların çıkış köyünün yakınına gittiniz. Onlar da 15 tarlalı köy istiyorlar. Ve rakibin buradaki köy çıkış köyü yapacağı ilk iş bu rakibin mancınık basmak. Ve siz çıkış köyünüzden sonra merkezi kurdunuz. Merkezden sonra 3. köyü asker köyü olarak yapacaksınız. Asker köyünüz hazır olacak. Sonrasında asker basmaya başlayacaksınız. Aradan nice zaman geçecek. Rakibinizin çıkış köyü hala dibinizde duruyor orada. Düşünün. O hazırlık yapıyor. Ordusunu basıyor. Mancınıklarını hazırlıyor. Bekliyor. Sizi uyandırmamak için belki de hiç saldırı bile atmıyor. Ama orada bütün hazırlığını yapıyor. Bir gece ansın gelecek sizin merkezinize çökmek isteyecek. Sıfırlayıp almak isteyecek. Amacı bu rakibin. Böyle bir durum içerisinde kaldığınızda da merkezinizden sizin asker basıp o rakibi yemeye çalışmanız belki de daha mantıklı olacak. O nedenden dolayı içinde bulunduğunuz güven durumu bana göre çok önemli. Verdiğiniz kararlara etki etmesi gerekiyor. Ardından devam edelim. Şimdi diyelim ki çıkış köyünüzden duruma göre ya asker bastınız ya da basmadınız. Merkez köyünüzden orta karar bir durumdasınız. Yani biraz askeriniz olsun olmasın. Devam edelim. Neler yapacağız? 3. köy olaraktan normal şartlar altında asker köyü kurulurdu. O da merkez köyünün hemen yakınına bir yere kurulmak istenirdi. Çünkü askeri beslemek daha rahat olsun. Lafın özeti kurulan 3. köy genellikle asker köyü olaraktan
kurulur. Ama son zamanlarda bu durumda farklı tercihler yapanlar söz konusu. Asker köyü yerine vaha köyü atıyor uzaklara bir yerlere. Buradan vahaları yağmalamak için, çantaya kaynak doldurmak için vaha köyü atıyor ve oradan da asker basmaya başlıyorlar. Bu vaha köyü olayı yalnızca saldırı oynayanlar tarafından değil, savunma oynayanlar tarafından da yapılabilir. Eğer ki düzenli bir şekilde yağma atabiliyorsanız vaha köyünden güzel gelir elde edebilirsiniz. Vaha yağmasının iki farklı şekilde yapıldığını gördüm. Birincisi seri bir şekilde 1x server için 15 dakikada bir, 20 dakikada bir o aralarda. 20 dakikayı da çok aşmaması gerekiyor. Düzenli olaraktan sürekli yağma atma yöntemiyle yapılan vaha yağması var. Bir de askeri toplu olaraktan gönderip toplu toplu vahaların kesilmek istenmesi durumu var. Buradaki vahalardan gelen kaynak bu köyü kendi içerisinde çevirmeye yetiyor ve çantada biriken kaynaklarsa size artı olaraktan gelmiş oluyor. Yani uzaklara attığınız bu vaha köyü gelecekte asker köyünüzü, merkez köyünüzü destekleyebilir bir konuma geliyor. O nedenden dolayı buradaki tercih tamamen size kalmış durumda. Vaha köyü mü atacaksınız uzaklara yoksa yanınıza asker köyünü mü kuracaksınız üçüncü olarak? Devam ettiğimizde artık buradan sonrasında vaha köyü sayılarını arttıranlar da söz konusu. Belli aralıklarla vaha köylerini arttırıyorlar. Mesela aralarına en azından bir 25-30 birimlik bir mesafe koyarak yeni bir vaha köyü, sonrasında yeni bir vaha köyü bu şekilde devam edenler de var. Çok fazla vaha köyüne sahip olan oyuncular da oluyor. Ama en azından bir tane atmak lazım gibi duruyor. Oradan kaynak çekmek için. Bunun yeri ve zamanı dediğim gibi o serverın durumuna bağlı. Belki 3. köyünüzü asker köy olarak atıp 4. köyünüzde vaha köyü atabiliriz. Ya da 3. köyünüzü vaha köyü atıp 4. köyünüzü asker köyü yapabilirsiniz. Merkezinizde asker olabilir ya da duruma göre olmayabilir. Çıkış köyünüzde asker olabilir ya da duruma göre olmayabilir. Buradan kendinizi destekliyor olabilirsiniz köyü kaybedene kadar. Köyü kaybetmeyecek durumdaysanız asker de basabilirsiniz. Tamamen tercihler. Sonrasında sizin merkezinizin çevresinde üretim köyleri artmaya başlıyor. Bunlar genellikle köyünüzün yakınlarında oluyor. Kurduğunuz direkt otomatik rotalarla bunlar asker köyünü besliyorlar. Bunların başkaca bir şeyine dokunmuyoruz. Dokunuyoruz aslında. Bir de buralarda festival veriyoruz. Festival verip, büyük festival verip geri kalan kaynakları asker köyüne gönderiyoruz. Bunu hesabını başka bir videoda işlemek istiyorum. Otomatik olaraktan rotalarınızı kurup köyde yalnızca size festivallik kaynak kalmasını otomatik olarak sağlayabilirsiniz. Yani siz hiç uğraşmazsınız. Köyde kendiliğinden festival kaynağı birikir. Fazla olan kaynak da asker köyünüze otomatik olarak gider. Yani bunu sizinle uğraşmanıza gerek yok. Tek tek atayım diye. Böyle de bir durum söz konusu. Bu aşamalarda eğer planlarınız dahilindeyse merkez köyünüzün ya da asker köyünüzün yakınına veya belki de aralarına depo köyünüzü kurmayı tercih edebilirsiniz. Depo köyü faydalı olabilir. Ardından reisle alınan köyleriniz olacak. Köyler biraz daha dağınık bir vaziyette yer alacaklar. Bu köyler çevrede biraz daha dağınık olacak. Dağınık olması oyunun ilerleyen safhalarında sorun değil. Zaten buradan elde ettiğiniz kaynaklar yine rotalar sayesinde köylerinize aktarılacak. Rotalar bunlara her türlü taşır. Eğer ki korumak yönünden bir sıkıntısı yoksa bu köyleri işte sorun değil. Dağınık olmasının hiçbir sıkıntısı yok. Sonuçta kaynağı bize geliyor mu? Geliyor. Festival düzenliyor muyuz? Düzenliyoruz. Bir sıkıntımız yok. Sonuç olarak nasıl bir şu an video oldu bilmiyorum. Umarım anlatmak istediklerimi anlatabildim. Asker basmanın bir zamanı yok. Ne zaman asker basmaya başlamalıyım sorusunun cevabı gerektiğinde başlanmalı. Hatta çok da gecikmemeli. Eskiden Türk sunucularında olduğu gibi tılsımlara kadar ateşkeslerle yürüyen rakip birliklerin bile konuda anlaşıyorlardı. Yani herkes anlaşıyordu. Çok az birlik anlaşamıyordu. Onlar da savaş yapıyorlardı kendi işlerinde bölge içinde. Ama bölge içinde bile en azından tılsımlara kadar ateşkes ben bunlara da tanık oldum. Garip geliyordu bana ki harbiden garipmiş. Çünkü rakip dinlemiyor. Yani Avrupa serverlarına girdiğimde fark ettim ben bunu. Vatandaşlar dinlemiyor. Çünkü bu oyun strateji oyunu. Belki vatandaş o anda gidip üretimini geliştirmek yerine askerini basıyor. Sizin köyünüzü gelip reisliyor. Sizin bastığınız gelip üretimi yıkıyor. Sizin yaptığınız emeği yıkıyor ve yine öne geçmiş oluyor. Yani buradaki bu dengeyi çok iyi kurmak lazım. Hep zaten söylenir. Askersiz oyun olmaz diye ama gerçekten olmaz yani. Lafın özü sıkıntılı bir ortamdaysanız asker basmaya önem vermeniz gerekiyor. Çünkü en iyi planları da yapsanız rakipler buna izin vermediği takdirde çöp oluyor. Mesela 15 tarlalı bir köyü geliştirmenin hesabını yapmıştık ve burada 64. günde bütün tarlalarımız 18 olmuştu. Harika değil mi? Bence müthiş. Ama şu esnaya geldiğimizde sizin elinizde askeriniz yoksa ve rakip de gelip sizin bütün tarlalarınızı sıfırlarsa bütün olay bitmiş oluyor. Her şey bitti. Yani bitti derken emeğiniz çöpe gitti. O manada bitti. Yani mücadeleye devam etmek isterseniz tabii ki edebilirsiniz ama zor olacaktır. Umarım anlatmak istediklerimi başarabildim. Nedense bu video içerisinde başaramadım gibi geliyor. Hep bir şeyler böyle eksik kalmış gibi hissediyorum ama evet bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Sağlıcakla.